Mas já tá nem foi assim, tá já, rapita na limpa, e já tô rapita na limpa, e nem foi assim, tá já, rapita na limpa, e já tô rapita na limpa, e mas já tá nem foi assim, tá já, rapita na limpa, e já tô rapita na limpa, e mas já tá nem foi assim, tá já, rapita na limpa, e já tô rapita na limpa, e mas já tá nem foi assim, tá já, rapita na limpa, e já tô rapita na limpa, e Oh,
Todo
sikit pas lagi. Lumayan loh. Terus pergi. Pasal makan apa jenis ni? Nogelat anani, zat nogelat anani.